2019 je Madhab kami o chini je protest against the CAB aphro o Citizenship Amendment Bill no kasona thangtani o, o Dosram kami, Madhab kami ni borok rok chono belai belai kheno chubakha. Borok chubamani dara twino chwng save khaiwi oni ongkhorwi thangmansio. Haya khe o gana gini phai puino firing khaikha adino. Ang tabuk muito mano, jehetu tini Black Day, aphuru ang TSF ni president, taibo hambai mario, actually tini chini media rokno bo haino borok puilani simin. Tini paithak digi o borok chwng bai baksa, tini chini Black Day o phaiwi borok chini joto narwai rokni awaimung rokno borok tini telecast khai tongo, amo borokno paiphai hambai yapharo. Tini sudu Black Day TSF rok observe khaio amtwiya. O 8 tarik January wngkha Tiprasarokni bagwi bo belai belai kheno kha kosom hai khe din kosom wngmani sal. Tamni bagwi, tamni bagwi chini ha-o tongwi peaceful TSF Tiprasa joto. Mo sudu TSF no simin firing khaimani klaiya. Tipra hani itihasni odayo mo kaisa Black Day hwnjaknani kok no thik no tongo. Kaisa peaceful protest khai tongmani jagao norok saimanya India ni itihaso, Bharat ni itihaso, Bharat ni laibumao omo hai nojir bihin kwrwi kho. Keu keu jodi tini social media o, YouTube o nukha khe uanama singcha je Madhab kami o bachaui khoroksa TSR bahini je babe firing khaikha, mo ba pura nangwi thwibai kha mo ble. God grace, Kaitorni hamari bai, phiya ba khoroksa phano borok le thwiliya. Ang tabuk muito mano 8 tarik January, NESO bai bon da khaujak, NESO bai bon call khaijak, Tripura rajyo o TSF wngkha NESO ni member organization. Chini borok gwnang Manav Debbarma tabuk present MLA. Bo bai chwng koyek jona miliwi 2-3 din mai chayawi chwng chini gana gini Mandai, Simna, Jompui, Takarjola pura chwng ma guri kha, tamni bagwi 8 tarik January o NESO ni bon da khaujak o call no chwng success khainani bagwi 2 din mai chayawi chwng o Madhab kami o chini takhuk Bishnu bo muito mano, tini oro kwrwi phano chini former president bo bo saktharmani yagulo tini o rasta o lama no chwng main blockage no chwng khai mankha. Phiya ba chwng jokhon blockage khaina suru khai kheno aste aste chini borok phainani chengkha. Tamni bagwi o Citizenship Amendment Bill obo wngkha chini Tripura rajyoni sudu chimin ya, sara India ni bagwi omo kalo ain. It's a black law hwnwi mano. Tamni bagwi saidaman law o srai srai swijak tongo. 2014 31st December ni swkang jara phatar hani Hindu, Christian, Buddhist, jara minority tongnai rok India o habwi borok citizenship nai mannai, obo wngkha black chini o law o srai srai swijak tongo. Chwng saimano Tripura rajyo o auto already chwng overloaded. Tripura rajyo already Bangladeshi habang habang, tini chwng minority wng thanani nangkha, chwng tai overload nai maliya, overburden chwng tai nai maliya, chwng oro Hindu, Muslim, Sikh dhormo, Khristan ni kok ya, illegal means illegal, we cannot accept. Chwng abono accept khai maya TSF rok, ei rajyoni Tiprasa abono accept khai manya, omoni bagwino ei thangnai 8 tarik January o, o Madhab kami o tini omoni against no chwng kasunani badhyo ma wngo. Phiya ba chini khorokba borok guli nangkha, chini khorokba borokno brutally ekdom firing khaikha. Eboni against no chwng tini bo haino chwng muito khaiwi obono protek bosorno chwng jesa kwthang tongsa chwng obono chalao ma tlangnai. O Black Day omo ta sudu guli kokjakmani kok ya. Mo khe chini kwsao haini hai chwng thepai ma rinai, chini bwkhao chwng muito ma tongnai, ebong Government of Tripura no administration no chwng poito khai ma rinai. Omo hai khe jodi tei se attack khai hwnkhe Tiprasa rok kunde siring ching tong manglak. Ei Tiprasa no andolono kuno din phan tei firing khai rakya jat. Obo chwng Government of Tripura no chwng oroni hoite no protek bosor chwng muito khai ma rinai. Muito khai riya khe tamung saiman borok pogwi thango. Ei Tiprasa rokno kogwi phano kunu wngya ble. Pogwi thango. Amoni bagwi o Black Day no chwng teibo kotor khaiwi, teibo chini movement no chwng kolok khai chwng ma tlangnai. Tamoni bagwi hwnba chini unity, chini thansa no chwng ma phunuknai. Thansa tongkhe jotono sombob. Norok saimano, chini TSF ni motto, chini theme tamsa, "United we stand, divided we fall." Chwng thansa tongkhe, chwng tamni bono, "United we stand," chwng thansa khe chwng bachai mannai. Chwng "United we stand, divided we fall." Chwng divide wngkha khe chwng kwlainai. Ani bagwi chwng thansa chwng ma tongnai. Chwng jotono saimano, TSF ni laibuma, norok tini oro phainai rok jotono TSF ni laibuma saimano. TSF ni laibuma omono sao. TSF ni itihas, TSF ni je laibuma omono sao. Chini hao jephoro jephoro chwng bui bai satokjago, jephoro jephoro chwng bui bai thwngjago, jephoro jephoro chwng chini hao deprive wngo, aphoro TSF bwskango agoi phaio, obono TSF ni laibuma sao. Tasing chini uncle Robindra saiklang thangkha. Sabo songothon kwtal khai, sabo kwmai thang, obo chini thani care ya. TSF ni itihas, TSF ni thinang, obono kok sanai, TSF o hao tongsa jora twi, Tiprasarok jephuru bui bai thwngjago, bui bai satok pitak khaijago, aphuru buinse bwskango TSF ma tongnai, obono TSF ni laibuma sao. Khajan takhuk tei bukhuk song, ang tini norokno omor kok sana muchungo, norok chini future, norok chini thinang, norok chini bobishyot, norok chini bobishyotno bo jaga tlangna muchung, norok tini decide ma khainai. Ang khe TSF ni bumung khna khaino tei tongwi maya. TSF ni bumung khna khaino tongwi maya. Tamoni bagwi himale ani bo ordek person life near about 20 percent above, 20 years ni sei kwbang TSF no somoi rikha khajan takhuk tei bukhuk song. 20 bosor TSF jora rimani yagulo TSF kwchangno kari rohorkha 2020 o khai. Tei tam khaisina ba? Hingke vote ma bachakha, aswk nang aswk si, norok hamya ta mone ta khaidi. Basa basa sao, agi khe TSF khai ta kha ticket nai vote bachai thangkha hinwi sao, MLA wngkha phu. MLA obo chini first priority ya. Puila chwngno sini o boi TSF ni leader hisabwi. TSF ba tei bwswk ma khaisina ba hai ba. Norok le chwng tei bwswk nago tonsina ba. TSF narak glak ble somoi phaikhe jotono ma thangnai. Norok bo ang nono omo sana muchungo. Chwng jesa ground o phan tongthung, chwng dophani samung ma khainai. Khajan takhuk tei bukhuk. Nwng politician de wngwi thang, nwng job de khai, nwng tangwi de cha, nwng jesa jaga phan tongdi. Phiya ba chwng TSF khaijak borok rok, nwng jesa jaga phan tongdi, dophani bagwi samung khainani bagwi ready tongdi, dophani chayani jagao nwng kundino phano nwng compromise ta khaidi. Norok nukkhna, thangnai assembly o Tripura rajyoni itihas laibuma toiri khairikha, TSF ni borok wngwino chwng assembly o thangwi bo haino chini je assembly o bench sakao kawi pundo protest ma khaikha je Kokborok no Roman horo bai khe ma phwrwngnai, obo jeswk ma esa jora twi TSF andolon ma khainai, chwngbo tongsa jora twi chwngbo assembly o fight khai tongkha. Norok mone ta khaidi, MLA wng thangkhe no chwng pogwi thangkha ni mone ta khaidi. Assembly o chwng protek din chwng fight ma khaio. Bidhan Sabha thangwi chwng fight ma khaio. Kokborok no Roman horo bai ma khainai. Tripura rajyoni itihas laibuma o tongo. TSF 1968 jephuru jonmo nao aphuru ni simi no Kokborok Roman horo bai ma khainai. Phiyaba kisu kisu leader jephuru yago power tongphuru khe abono sarakya gwja. Jephuru yago sorkar tongphuru khe abono sarakya, jephuru sorkar kwrwi kha, aphuru khe ADC o odik khomota ma rinai phu. Age sorkar tongphuru khe ADC kuno odik khomota nangya, reservation nangya, development nangya. Tabuk khe CEM kogwi thangkha, sorkar bo kwrwi kha, tabuk khe masa musu leader, o agini CEM kwcham rok norok sinina. Ta khai kasle ADC o develop khai nango, more power na nango, direct fund na nango, age o mayung rok kwrwi da. Thwi thangphuru se nijin che sori nuguma hai. Ta khe thwikha bla, ta khe mayung ang bwswk tor sai mankha ta. Ta khe YouTube basa basa o masa musuni hamya sana se.